Na Land Acquisition and Distribution bajo na Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP, el Department of Agrarian Reform ya habla año más año, también ora el anchor de terreno ta puede darle na mga pobre sembrador na ciudad de Zamboanga. A según con el director general del DAR, Julita Ragandang, este siendo mayoría del mga barangay na ciudad ta queda urban area. Comparando na otro lugar na región, también ora según el número de agricultural y irrigated land da ciudad. But then in Zamboanga City, we have lesser area now because many or most of the lands that are supposed to be covered under CARP, those are those above 5 hectares, which is the retention limit under the law, were already covered or already distributed. Pero a mediante na menos terreno onde puede sembrar mga sembrador, el incluye siempre el dar con el ciudad na di este programa, el Project Converge. En este proyecto fuera na mga expansion program que el concentra na industria de cacao, palay y goma. El ayuda también el agencia conecta mga sembrador na mercado onde puede sila vende di ila producto. So actually, the specific project, like for this year, tiene kami expansion na rubber, no? So, expansion of the existing rubber areas, meaning to say, we will be helping the small holders, no? Hindi na kel mga big plantations. So, if there are small holders who are recipient of the CARP program, so we will be financing, no, yung mga projects. Preparado ya según el agencia para el conducto de un feasibility study antes implementa con el proyecto na región. El proyecto lo implementa adentro de 5 años, principiando este año hasta el año 2022. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.